Tsawra ai nu wa ni yawng ngwipyaw nga myit ga. Jinghpaw Wunpawng Hkalabung Ginjaw, KBC muna gyit hkai magam dap kaw nna shapoi ya nga ai, KBC Nsen muna online TV news lamang kaw nna hkap tau la ga ai law. Ndai lamang kaw nna, KBC Ginjaw, Ginwang, buga ni a bat lapran lu la da ai shiga ni hpe, ngai Labya Hkawn Nau kaw nna tang madun mat wa na re. Shawng nnan KBC Ginjaw rung shiga ni hpe shalai ya na re. Hpyen yen htaw sit nta ningnan dingshawn chyeju shakawn akyu hpyi lamang galaw ai shiga, ndai shiga hpe Maran Naw Di Yawng hku nna shalai ya na re. KBC Ginjaw karum kahtau hte bawng ring sasana magam dap kaw nna, nambyu namhkam, hpyen yen nu wa ni a matu, lam tam lit la let, gaw gap da ngut sai nta ningnan, 50 dingshawn shang chyeju shakawn akyu hpyi hpawng hpe, 2026 ning, April 9 hte 10 ya laman, Myitkyina ginwang, Hugawng rap, Ginsa ra lawk hta galaw la lu sai. Ndai hpyen yen nu wa hpunau ni gaw, lai wa sai 2017 ning majan nhpan grai laja wa nna, tinang a mare hta nga n mai mat ai majaw, Danai buga hpung wang hta shanu shingbyi nga ai nu wa ni rai nga ai. KBC Ginjaw hpyen yen zinlum up hkang ha zup komiti a masing masa hte maren, hpyen yen nu wa ni tinang a mare buga de mai wa sai ni gaw wa, tinang a mare buga de wa nan n mai wa mat sai ni a matu, hpyen yen nu wa ni nan tam da ai lamu ga kaw, mai byin ai hku lam tam lit la let, gaw gap ya ai nta ni rai nga ai lam chye lu ai. Lai wa sai 2025 ning hta mung, ndai Ginsa ra kaw, htinggaw 40 jan gaw gap shangut shakre nna, nta madu ni hpe ap ya ai lamang kaba mung, kabu gara galaw lai wa sai lam matut chye lu ga ai. KBC Lawaw Komiti hpaw 50 ning bring Jubilee chyeju shakawn hpawng hte, 2026, 2030 a komiti ningbaw ningla ningnan ni hpe lata san la lu ai shiga. KBC laili laika magam dap a komiti langai rai nga ai, KBC Lawaw Komiti a komiti hpaw ai 50 ning bring Jubilee chyeju shakawn hpawng hte, 2026, 2030 a komiti ningbaw ningla lata san la ai lam hpe, 2026 April 7 ya kaw nna, 10 ya laman, Myitkyina ginwang, Njang Dung buga hkalap hpung hta, angwi apyaw galaw la lu sai lam, chye lu ga ai. Ya aten kaw na, ginwang shiga ni hpe shalai ya na re. Ta hpaji sharin hpawng shiga. Waimaw ginwang ramma komiti hte KBC ramma magam dap ni ta gindun nna, lata hpaji bawk tawng bawk nsin tatut galaw ai sharin hpawng hpe, 2026 April 13 kaw nna 14 ya laman, Manwin buga Waimaw ginwang hta angwi apyaw galaw la lu sai lam chye lu ga ai. Ndai sharin hpawng galaw ai a yaw shada lam hpe, Waimaw ginwang ramma hpa-awn Sara Labya Brang Din tsun ai gaw, Anhte ta hpaji ngu na hta e dum nta hta nlang n mai rai ni rai nga, ndai ခေါင်းလျှော်ရည်, အဝတ်လျှော်, dai မျက်နှာသစ်ဆပ်ပြာရည်, ndai zawn ni rai nga yang, nlang n mai, shani shagu anhte lang taw nga ni rai ni rai nga yang, yaw shada lam gaw lahkawng hte galaw ai re. Nambat langai gaw anhte ndai tanai tabai e anhte dang ti dang tep ai ram, ndai ဆပ်ပြာ galaw let, ndai anhte shang gumhpraw lu ai ramma ni, bungli lu ai ramma, ndai hku rai wa u ga ngu na yaw shada nga. Nambat lahkawng hta gaw, anhte yawm yawm gaw anhte dum nta hta e jai lang lu na matu e, ndai mari lang ra sai hku, ndai tinang dum nta hta na, ndai htawt ngoi ngu ga la, htawt ngoi hpe lu shayawm la i, tinang galaw ai, tinang lang rai, tinang anhte dum nta hta mung, dai madi shadaw lu na matu e, ndai hku yaw shada lam lahkawng hte galaw ga ra nga. Lawu ga ginwang hpyen yen shiga. Lawu ga ginwang Hkanam buga hpung masha htinggaw 25 hpyen yen a matu, Myitkyina ginwang Dapkawng Radabi, Sutdu Hpukshu se hkawng a sun lamu ga hta gaw gap nga nna, kata buga hpyen yen hpung masha htinggaw 45 a matu mung, Charapati Bi, Njang Dung buga hpung ningbaw hpungtau Maran Bawk Naw a sun wang hta gaw gap nga ai lam, Lawu ga ginwang mungna hpa-awn shiga jaw ai kaw na chye lu ga ai. 97 lang na, Kajaha dawdan komiti sabawng shiga. Kyentung ginwang a 97 lang na dawdan komiti sabawng hpe, 2006 April 7 ya kaw nna 11 ya laman, Kyentung ginwang Maiping buga hta Karai Kasang a chyeju san san hte angwi apyaw galaw la lu sai lam chye lu ga ai. Shiga ni hpe shapoi ya ngut sai. KBC Ginjaw Rung, magam dap, ginwang, buga ni a shamu shamaw nga laklai ai lamang ni hpe online TV shiga hku nna matut shapoi ya na ga ai. KBC nsen mu na online TV news lamang hpe hpaji jaw mayu ai lam nga ai rai yang, page, chat box hte phone ni hta ading taw hpaji jaw la mai ai. Yawng hpe grai chyeju kaba sai.